Goodemorjes noch eemol. Eena es noch mol dolla oppjeräacht aus aundre, sest mol, von däm woa ekj nich sajen, aus ekj sie ooda nich. Soo, jo, ekj frei mie de Jeläajenheit, wada een kjlien bät von Gott sien Wuat mettodeelen. De Bibel es gaunz voll, wie kjennen Dach un Nacht prädjen, wie wudden kjeenmol opphieren, wan wie aules wullen sajen, waut en de Bibel es. Soo, noch mol moakt eena de Bootschoft reed un dan weet eena nich, von waut wie sajen. Dan mott eena bloos mol aunfangen to läsen un dan suddenly jeft Gott die aun, okay, komm, dit es waut du saust sajen. Un doa frei ekj mie too. Lot ons bäden, ea wie wieda gonen. Herr Jesus, dankscheen fa ons disen scheenen Morjen jäwen. Dankscheen fa dien Wuat soo kloa un dietlich loten oppschriewen. Herr, ekj froag die, daut du mie woascht Wieed jäwen, waut diene sent, waut ekj saul sajen. Schenkj mie Jelotenheit, daut ekj woa daut jeduldich un natieedlich doonen. En dienen Nomen, Jesus, bäd ekj daut. Amen. Ekj hab mie jewält vondoag Lukas 5, dän Tekst, waut doa es, to brucken. Un doa es een Dinkj, waut wie ons wellen em Denkj hoolen derch dise Bootschoft. Daut es Lukas Kapitel 5, Varsch 5. Daut es, wua Jesus en Petrus sien Boot sett un dee prädicht doa. Un ekj woa dän Varsch 5 mol läsen. Lukas 5, Varsch 5. Daut sajcht doa: Simon oba auntwuad un säd to am: Meista, wie haben de gaunze Nacht schwoa jeschauft un haben nuscht jekjräajen. Oba endoont, wan du soo sajchst, dan lot ekj daut Nat rauf. Un waut wie ons wellen em Denkj hoolen derch dise Bootschoft es: Hast du mol to Jesus jesajcht: Wan du sajchst, dan woa ekj gonen? Un daut es eene Froag, waut wie ons aula kjennen froagen. Un eene sea jeldje Froag, wäajens Petrus sajcht: Ekj hab rein aules jedonen. Daut halpt nich. Oba dan sajcht hee to Jesus: Wan du sajchst, dan sent wie noch eemol wajch. Un met daut woa wie ons no 1. Mose Kapitel 6 dreien. 1. Mose 6 von Varsch 9 bat 22. Ekj woa daut nich aula läsen, wäajen wie kjanen de Jeschicht aul sea goot. Jie kjennen dee wellich met no Hus nämen un dee noch eemol äwaläsen. Oba dän latsten Varsch doa, Varsch 22. Un Noah deed aules, waut de Herr am väajesajcht haud. En aundre Wieed sajcht Noah hia: Wan Gott sajcht, dan woa ekj gonen. Gott haud to am jesajcht: Du saust een Schepp buen, du saust daut soo un soo moaken. Un waut mie interessaunt es, wan ekj de Jeschicht läsen doo, Gott jeft dän krakjt detaillamente, woo daut Schepp saul jebut woaren. Weet jie, wie wieren en Jefoa uttostoawen. Wan wie aun Noah siene Jeschicht denkjen, hast mol aun jedocht, daut de Menschheit wia en Jefoa uttostoawen? Wan doa nich wia een Mensch jewast, waut haud aun Gott jejleeft, dan wia wie hia vondoag nich. Wäajens Gott sajcht doa: Mie es daut schod, daut ekj hab Menschen jemoakt, wäajen nich eena well waut von mie. Oba dan sajcht hee to Noah: Du best de eena. Du best de eena, waut waut von mie well, un met die well ekj groote Dinja doonen. Wie weeten, daut dieed 120 Joa, daut Schepp buen. Un Noah wia met siene Famielje uk rein gaunz auleen. Krakjt soo aus wie doa noch opp Bibelstund hauden, Jesus, waut dee faustjenomen wort un bat aum Kjriez, dee wia gaunz auleen. Noah un siene Famielje krakjt soo. Oba Gott säd to dän: Du go doo daut, wäajen ekj velang daut von die. Un Noah säd: Wan du sajchst, Gott, dan go ekj schaufen. Un waut noch interessaunt es von Noah, dee kjrieech krakjt waut von Gott, waut hee saul doonen. Un dee deed nich noch dän siene ieejne Jedanken doabie. Wie finjen noch nich, ieescht wua daut Noah sajcht: Ah, dit wudd veleicht een bät bäta schaufen, wan ekj daut sest woo bue. Na, daut sajcht doa, dee deed krakjt waut Gott velangt von am. Un daut es een Biespel fa ons vondoag. Wan Jesus to ons sajcht: Weetst waut, nu go mol, dan woa wie to dän sajen: Weetst waut, wan du sajchst, dan well ekj gonen. Well wie ons noch no Matäus Kapitel 11 dreien. Matäus Kapitel 11, Varsch 28 bat 30. Well wie ons daut mol läsen. Daut sajcht: Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seel. Wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht. Nu miene Froag aun die: Waut helt die opp, von wan Jesus sajcht: Brinj diene Lausten no mie, dan woa ekj dee droagen fa die? Wadajebuaren ooda nich wadajebuaren, wie haben aula noch mol Lausten. Wie aus wadajebuarne Christen haben foaken irjentwaut aun ons, opp ons Hoat. Un wie droagen ons doamet rom un wie denkjen nich mol aun daut wie kjennen Jesus daut brinjen. Wie moaken ons soo too schwoa met daut, waut wie opp ons Hoat haben, daut wie denkjen nich mol aun, Jesus sajcht, ekj kaun dän daut brinjen. Un wan Jesus sajcht, ekj kaun dän daut brinjen, dan well ekj dän daut brinjen. Wiels ekj well nich derch dit Läwen gonen met een bedrekjtet Dinkj, daut daut mie woat opphoolen von mea Menschen von Jesus vetalen. Wan Jesus sajcht, dan woa wie gonen. Den Varsch 29 sajcht: Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seel. Wan Jesus sajcht, daut wie sellen ons bemieejen om dän sien Joch opplajen, dan sajcht hee, daut es leicht. Jie woaren Ru finjen. En dise vebrukte Welt, wua wie bennen läwen, woa wie no Jesus gonen, un dan woa wie ons dän sien Fräd auntrakjen, wäajen dan woaren de Menschen daut seenen. Daut es aules vebrukt. Oba waut dee haft, daut fält mie uk. Disen Fräd em Hoat, waut wie Menschen wellen wiesen, dee kjemt bloos von Jesus. Un Jesus auleen es dee, waut doa sajcht: Brinjt mie dee. Un wan Jesus sajcht, dan well ekj gonen. Wie auleen kjennen daut nich. Opp kjeene Wajch. Un wie wellen uk nich. De Tekst, waut ekj met aunfunk, Lukas 5, woa wie ons doa handreien. Woa wie dän doa mol läsen von Varsch 1 bat derch 5. Lukas 5, Varsch 1. Daut sajcht doa: Een Dach, aus Jesus aum See Genezareth stunt un daut Volkj sikj am aundrinjt, daut Gottes Wuat to hieren, sach hee twee Boots aun de Kaunt See stonen, wäarent de Fescha äare Nats woschen. Hee stieech en daut eene Boot nenn, daut Simon sient wia, un säd, hee sull een Enjstje von de Kaunt auffoaren. Dan sad hee sikj dol un lieed de Menschen von ut däm Boot. Un aus hee opphieed met räden, säd hee to Simon: Foa nopp, wua daut deep es, un lot de Nats rauf to feschen. Un Simon oba auntwuad un säd to am: Meista, wie haben de gaunze Nacht schwoa jeschauft un haben nuscht jekjräajen, oba endoont, wan du sajchst, dan lot ekj daut Nat rauf. Weet jie, ekj weet nich, waut Petrus haft jedocht, oba doa wia een Mensch, krakjt soo aus wie sent. Un dee haud kunt denkjen: Waut weetst du von feschen, du best een carpintero. Jesus wist, dee wist waut, oba dee haud nich jefescht aul. Soo, de Bibel sajcht ons nich, daut Jesus ever jefescht haud. Wan Petrus haud kunt sajen: Waut weetst du von feschen? Ekj hab rein aules jedonen, waut ekj kaun. Daut halpt nich. Oba ekj jleich daut, waut Petrus sajcht. Dee sajcht: Wan du sajchst, Jesus, dan go ekj. Ekj jleich daut, daut Jesus, dee woat emma no die komen un die aunrieren met Dinja, waut du kjanst. Wan Jesus haud Petrus jenomen en de Descharie nenn un haud am doa wult waut wiesen, Petrus kjand daut jlikj. Daut wudd jlikj disen Endruck aun dän jejäft han, wäajens dee deed daut met Petrus siene ieejne Oabeit. Jesus wees dän met dän siene Oabeit, waut dee kjand, daut ekj sie aulmajchtich. Waut helt die opp von no Jesus komen un sajen: Ekj brinj die miene Lausten, wäajen du sajchst, ekj saul? Un wan Jesus sajcht, dan woa wie daut doonen. Un ekj darf bloos no mie kjikjen. Foaken sajcht Jesus to mie, ekj kjrie daut stoakj em Jedanken, waut soo dän Maun, dän saust du gonen aunräden. Oba dan hab ekj dit väajäwen, daut kjrie ekj nu soo aunpaussen. Ekj hab grulich väl Oabeit kjrie ekj nu. Ekj woa daut morjen doonen. Un ekj weet gaunz jeneiw, daut hia bennen, daut aus daut aulemol passieet. Un latst spazieed wie doa buten aus Mana un dan sajcht een Maun, Gott säd mie, ekj sull met dän Maun gonen räden. Dan docht ekj, ekj wudd daut näakjste Mol doonen, daut näakjste Mol wia dee Maun nich mea. Un daut es trurich. Wan Jesus sajcht, dan woa wie gonen. Wäajen daut es, waut de Bibel ons lieet. Woa wie Varsch 6 bat 11 läsen. Daut sajcht doa: Un aus see daut deeden, kjrieejen see een grootet Schoof Fesch, soo daut äare Natz aunfunk twei to rieten. Dan wungen see äare Poatna em aundren Boot, daut see an sullen halpen komen. Un dee kjeemen un see hauden de Boots beid soo voll, daut dee aunfunk unja to gonen. Aus Simon Petrus daut sach, foll hee opp Kjneeen ver Jesus un säd: Herr, go wajch von mie, ekj sie een sindja Mensch. Ekj jleew, soo dit jeit ons dit noch mol. Gott haft ons opp iernst jewäsen, daut hee es dee, waut aulmajchtich es. Hee es dee, waut daut wieet es. Dan feel wie ons soo schwiensch un twei, daut wie sent daut nich wieet. Varsch 9 sajcht: Hee un de aundre, dee met am wieren, staunden äwa de Mausten Fesch, dee see jekjräajen hauden. Un jrod soo uk Jakobus un Johanes, Zebedäus sien Sän, Simon siene Poatna. Un Jesus säd to Simon: Fercht die nich, von nu aun woascht du Menschen jriepen. Un aus see äare Boots dan jelaunt hauden, veleeten see daut aula un jinjen met an met. Ekj weet nich, woo die daut jeit, oba wan Jesus mie een Dach wudd soo jraslich soo halpen met mien Jeschaft, daut ekj wudd rikj woaren von een Dach bat dän aundren, dan wudd ekj veleicht dän näakjsten Dach wada wellen hanfoaren. Oba Jesus haud am economicamente soo jeholpen, aus dee ever wäm haud kunt halpen. Schlieslich mol ut de dree, dee hauden de Fesch kunt vekjeepen, sikj niee Boots kjeepen, toom wieda schaufen. Oba dee wieren daut, dee hauden daut aun sikj kloa, hia es ieescht waut jratret doahinja, aus bloos schaufen gonen. Un Jesus sajcht to dee: Komt met mie met, un ekj well junt lieren, un jie sellen Menschen jriepen. Jie sellen Menschen ut de Jefangenschoft von de Diestanis rutraden em Licht nenn, daut dee een Dach woaren met mie toop sennen. Un wie weeten daut, waut de Heilja Jeist kjeem, waut Jesus wia em Himmel jefoaren, dan jinkj dee rut un dee prädichten vefoll. Un ekj well met junt toop mie bemieejen, daut wan Jesus to mie sajcht: Go mol, dan well ekj to Jesus sajen: Ekj woa gonen, wäajen du sajchst, ekj saul. Lot ons toop bäden. Herr Jesus, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen fa daut du ons aun de Oabeit stalst. Halp, Gott, daut wie nich woaren twiewlen, daut wie ons woaren oppmoaken un onse Lausten no die brinjen, daut du ons kaust reinwauschen un daut du ons kaust reed moaken fa dien Rikj schaufen. Herr Jesus, ons fält daut rein aula aun die. Daut es nich eena, waut daut nich deit. Un Gott, halp ons, brow ermootijt to woaren un die toom daut wiedajäwen, waut du ons hast jejäft. En Jesus sien Nomen. Amen.